i fédéralisme io zay misy karazany maro ho an'ny vondrom-bahoaka aty ifotony. Atsika raha fa misy mpitaly na mpitaona amitsika ty tsy efa izy rô io fa izy mahary rô io fa tsy manana fahefana feno zay mahatonga atsika mitaray tsy mety mivaly io orintonasina zo lavitra atsika eto tsy mivaly fanatatsika. Ty fédéralisme io zay hanamia ireo mpitondra io maritra atsika eto atsika mitaray nany mba hinany izy fa le mety amaray so mivaly. Ka zay nanohizako ny fahafantarana atsika jiaby na veto satria fotony fankazahoana fotony fifampitokisana ny fifankahaizana. Kezy koa tsika tsy fankahay atsika tsy afaka hiara avy eo mifankahay tanjona itanjona ka tsy voafetsika tsara be latsika andala na misy mamaha andala io satria atsika zao koa na veto tsy mitombo zany mety andeha ataontsika hoe darsalama raiky andeha andilana mahito raha ivaleo anohizako izy atsika zay mila miomana andray fahefana. Ny fahefana io koa na azontsika atsika jiaby tompona andraikitra satria atsika samy tao raha itsika ny raha hainao atambatra ny araiky atambatra toy iny mampandeha atsika dikan'izay atsika misy fanabe antsendrika atsika sandraitsika zay ampiasain'ireo ny voamboly ao hoe IEC na information, éducation et communication. Misy haitsika zay ino raha misy atsika ary izy fa haitsika koa aliana amitsika reto haitsika fa atsika ndraiky mangetaheta ambony lakana amin'ny arianana atsika ranomasiny midadasika avy eo atsika ndraikindraiky misy raha adinyatsika ny fiarahamonina izy raiky fa misy tamitsika tramizay tamin'ny tadilana ny daty taloha misy voabolana maro mahambaraziny ohatra trano atsimo sy avaratra izay tsy maleky alofa raha io zao karaha koa masika velively izy koa malely lasika marehetra aonaka fody malaky na taribo sakafo io koa masy tsisy izay fomba fitaizana fifampitaizana tamitsika tepatraozay. Avy eo amizay izy koa zay fa hay raha misy ambara baka ambara ohatra atsika misy be eto zao izy koa zany mitany filma olombelo eto filme la filme agnangy mara mamoatroatro tsendrika tsy mbo mahay izy azoko mahay mandrafitra azoko mahay milay botry ny mahay aroetena tsika fa tsy jary agnatin'ny information jiaby zay mila haitsika ampelatanana zay ny raha haitsika eto ny raha ananatsika eto possible misy olo mila atsika io mahay rangatatsika any lavitra any karaha zay nataon'ny olobetsika taloha. De fahatelo manaraka zay ny korana zany hoe misy forme maro raha izo ny fédéralisme io mba lodinitsika ny alala misy fédéralisme par agrégation misy fédéralisme par coopération misy fédéralisme par ségrégation ainsi de suite. Fiorana jiaby zay zay misy famaritina manokana ianjaratsika ko mandiniky mizary aiany metimety amitsika lo raha aby fa izy io tsy miteraka
adimpo araka ny fivolanany sasa satria fahaizan'olo jiaby ilaitsy agnaty fédéralisme na olo boka izy na tsy miabaza amin'ny fahaizana azy izy koa izy mety izany fahaizana iny tsy hoe kadikan'izay tsy atsika mianora olo fa fahaizana any koa ampitenantsika ilaitsika iny koragnitsika jiaby zay objectif sera gouvernance inclusive légitime et efficace. Matombo loha tsy malantareny dika zay tsy narety ary tsy mitambely atsika isan'andra magnefa etra atsika mividy raha bazary na amilabitiky misy taxe aminazy fisiako tsy aitsika tany hoany tsisy fampahafantary ezira donc zay mba atongavatsika amin'ny i-confiance mirantoiny fifampatokisana avieky fifampizarana am'zay dikan'izay izy koa nahazotsika fédéralisme io ety fomba vitaraja atsika tsy mahitana rivoany eky agnamboatra passeport atsika tsy moagny eky angataka autorisation fifandragna ramitsika ty atsika tsy andeha agny eky angataka tambely raha nifetsa eky fa itsika manapaka sy magnamboatra ile etatsika mifanandika amin'ny ariagna ampelatagnatsika eky marina efa nisy ny atao hoe décentralisation hatram'izay zay nananganana conseil municipal na communal tanora natsangana koa chambre de commerce natsangana chambre de métier fiako regny malandraviravitagnana fo noho ny antony hoe tsy mahatapa-kevitsy tsy nanana moyen satria matetiky fomba ampiasainy voambola ampiasainy tanora resaka moyen le raha tegna marina ka dikan'izay i-fédéralisme io raha afitsy araiky ahafahatsika ahazo moyen satria atsika izy koa fa nitsangana izy ohatra hoe état fédéral d'Atsiana par exemple izy no mitady fiara-mongo na antoko aminazy na partenaire azy ahafany mampandroso iny Atsiana iny fa tsy mangataka autorisation avy antany hafa eky zay lava zay foto population kovava mba nifanakareoky tsika mbala misy raha hafa koa tena ho partageko aminay aty zay nitanjontsika ny aty ary raha nadiny any mpitondra nisy hatram'izay mbola tsy voatsangana teny ny atao hoe conseil des anciens et des sages ou bien conseil des notables zay tokony tafidry agnatin'ny rafitsy mpanapa-kevitsy eto amin'ny tany sy ny firenena